Añáre kontrol gorí no fare de endilla ói giyé hálot ehón Iranor babote. Añára aijja e video mazé Iranor hálot ore zanibálla kucíc goijjum. Ibá hondilla dec agagura zoler de yián. Tuáñra video gán bari mikká soó. Yíanottí maiyafuwa aijjó foijjonto kucíc gorédde ki Iranor zibá sorkar asé, sorkar bodoli félaibolla. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Bái, aijja uggwá video loi aiccí de Iranor babote. Iranor mazé ehón hálot bicí hóraf óiye, bicí nazuk óiye. Kontrolor baáre kontrol gorí no fare de endilla ói giyé hálot ehón Iranor babote. Añára aijja e video mazé Iranor hálot ore zanibálla kucíc goijjum. Sai añára Iranor hálot hondilla óiye de yián zanibálla kucíc gorí. Iranor mazé ehón protest soler de ibá gura 12 din foijjonto óiye, 12 dinor uore óiye Iranor mazé ze uggwá protest soler de ibá. Te protest ibá soler de Iranor mazé foila sátor mazé protest ibá cúru óiye de Iranor mazé mani zibá ekonomi asé, ekonomi fori giyé, decor mazé mal samana monga ói giyé. En hoi baade protest ibá cúru óiye buli hoiye foila sátot. Ehónor thaim mazé protest ibá bicí hótornak ói giyé, bicí hóraf ói giyé, decor mazé ehón, dec agagura ehón oin zoler, decor mazé zin niki protest gorer itara guruf itara mani decor zin ekonomi, governmentor zin sis ókkol asé, tarfore governmentor ofis asé, yá ki bilding ókkol asé, armi ókkol, armi táke de, fulic táke de, endilla zaga ókkolore, tarfore endilla duan ókkol agagura ehón, dec gura ehón oin ói giyé, bicí hótornak ói giyé protest ibá ehón. Toi decor mazé ehón sorkar bodolibálla buli hoi baade ya protest ói giyé ehón, bicí gorom ói giyé ehón decor hálot. Te añára ekkán ekkán zanibálla kucíc goijjum hondilla hálot ibá kiyólla ói aiccé de decor mazé, Iranor mazé endilla muckil kiyólla ói aiccé de yián zanibálla kucíc goijjum añára. Iran hoóde yián ekkán endilla dec, Iranor mazé yar age añára beggúne sini, Iran hoóde yián hondilla gorí gura duniyar mazé zodi, duniyattú zodi Iranor mazé zodi tourist uggwá giyé hoilé Iranottú tourist ibá aitó no sá. Iran hoóde yián endilla cántir dec, endilla kúcir dec, ar hás sis ekkán endilla hossá yó Iran hoóde yiánor mazé. Toi aijja endilla ki hálot ói giyói? Iranor mazé zibá Amerikan, UN zin Yurop dec asé, Yurop decottú itarare Iranor mazé pabondi lagaiyé, pabondi dite dite Iranor mazé, Iranor honó dec loi business gorí no fare fán, Iranor honó decottú mal kini no fare fán, yá ki mal beci no fare fán. Toi endilla pabondi lagar mazé ehón Iranor mazé zin mal samana maincóttú use goré, maincé zin nizor zoruri, maincór zoruri baran zin asé, inor mal ókkol, malor dam uri giyé. Te inor babote protest ibá cúru óiye buli hoiye, cúru goijjé maincé. Te ehón protest ibá tin dilla mazé cúru goitté goitté ehón ibá hótornak, ehón bicí hóraf ói giyé. Te ehón dec agagura oin zoler. Tuáñra sai faribá ehón hondilla hótara ói giyé de protest ibá, hondilla dec agagura zoler de yián. Tuáñra video gán bari mikká soó. گلشهر کرج، 19 دی ماه. 10-12 din ói giyé, 10-12 din ói ede aijjó duan dan ó kúli no fare, ere endilla protest ibá zade thaim mazé, endilla zade thaim mazé. Ere zodi duan dan kúla asé hoilé duan ó to bon gorí fele, duan ore bala zuri bon gorí fele. Te sai saman ókkol loi loi baade endilla duanor mal ókkol loi loi lassa lassa siri de fele. Te ehón beci hotornak ói giyé protest ibá. Te protest ibá zoriye Israel ziba Israel asé, American asé, tará yó de endilla statement ókkol dedde asé, mani decór maze zin protest soler, tará manúic inore zodi, am public ore zodi tuáñra zodi luksan goró de hoile sorkare manúic in basaibálla añí aiccúm, mani manúic dehárai hámela goijjum en hoó diriya. Te ehón zin niki duniyar spot ókkol asé, spot óiyo temaca goredde, spot óiyo mane de hondilla mani Iranor maze hámela goribo, Iranor maze ibá baár decótti tiañ di baade protest ibá goradde, maincóre protest ibá baár decótti tiañ di baade goredde. Endilla fottí uggúa mani spot ókkole hotá yián boyan gorer. Te Iranor maze nizor ki nize báfito sailé yó protest ibá zodi decór sorkar zodi monga óiye de sizor babote zodi protest goren hoile sorkare yó hoiye de ki mani añárar torfótti zeddúr kucíc gorí faijjum, eddúr kucíc gorí baade malor giyare homaiyum. Tarfore 4 mac foijjonto decór maze zin am public asé, fottí uggúa public ore mani añára 7 dollar, 7 dollar tiañ diyum. Endilla hoiye tarfore yó de protest ibá thanda no ór. Ehónor time maze protest, ziba protest soler group ókkol za, eri tará ehón guli ódde estemal goredde asé. Te bas ókkol, basor maze bum lagai di baade bas urai di feledde asé. Te endilla uggúa zindigi ma protest asé, óiye de asé né. Te ibá temaca goredde spot ókkole mani ibá Israele Americane tiañ di baade maincóre endilla mamela ibá goradde mani sorkaror kilaf gora baade. Kiyólla hoilé yar agottí ziba 12 din lorai óiye, lorai ibár maze yalottí mamela aijjó foijjonto kucíc goredde ki Iranor ziba sorkar asé, sorkar bodoli felibálla. Baár decór maincé mani Yurop dece kucíc goredde ki Iranor sorkar bodolibálla. Te itará de to direct endilla lorai gorí baade bodoli no fare, itará decór bútore tiañ di baade maincóre tiañ di, decór bútore gorom gorí holotal gora baade maincór asé. Te ehón beci nazuk ói giyé Iranor maze, mane hodún hodún midiyar maze hoódde hoódde ki yián hoilé Iranor ziba montri ziba Ayatollah Khamenei hoór, Ayatollah Khamenei hoódde ibá decótti daibar lagói sar en hoór, ibá decótti Racia daibar lagói sar endilla hoi baade de news or maze giyé ókkol faladde asé. Te endilla halot yar age yó añárattí báfi sailé Irakor maze de Afganistanor maze zodi endilla mani pabondi lagai baade decór bútore mal monga ói, ar decór bútore zin public asé itarare tiañ di baade horotal gorai baade, lastor maze Americane zai baade hámela gorí decóre, decór zin mal ókkol accíl, decór economy zin, cúnai háni, tel zin accíl, inore kobza gorí félaiye, lastor maze hái baade, sua gorí baade, óde de public ore gosai diye. Aijjó dec ín honodin unnoti no. Mani dec ín agor time maze ek lombor dec accíl de, fucá olar maze, mani takotor maze. Ehón dec ín duniyar maze gono hoi 20 lombor ot no gole dec ín. Te endilla borbad goríballa zodi Iranore yó kucíc gorer Yurop dece, mani zedún oinno hás gorí Israel, American, itarar kucíc yián. Te beggúne dua goríba Iranolla buli, Iranor maze ziba protest cúru ór, hás gorí decór bútore asé de public e buzí faribálla, decór bútore asé de maincé sorkarore sát dibálla buli fottí uggúa maincé dua goríba. Aró ín fúni baade beci ocánti lage, beci ekkán sinta lage. Kiyólla hoilé duniyar maze añára sukare sailé Iran hoódde yián ekkán ebe hár mikká musolmanolla mani mater yá ki bolder yá ki ducmonore, ducmone zin Asia dec asé, inor maze Middle East, zin niki Middle East or maze zin dec ókkol asé, Arob dec ókkol, inor bútore Israele control gorí no faredde, Israele giya gorí no faredde, hotá manai no faredde, Iran ekkán decólla buli. Ehón zodi Iran zodi komzur ói giyé goi hoilé, zedún Arob dec asé, in beggúnore, entóile Iran, Israele mili táa foribó, entóile Israele zodi ducmoni goijjé hoilé, mani Israele hotá no fúne hoilé, hámaká dec iyanore komzur gorí félaibo. Iran ekkán decólla buli itará ehón eddúr Middle East or maze zin dec asé, inore komzur gorí no farer. Te beggúne dua gorí, Iranor maze ziba protest cúru óiye, iba ekka thánda óiballa buli, ehón decór maze halot Allah zane mumikka hondilla. Ar inor babote zin spot ókkol asé, itará hoódde ki decór maze, Iranor maze hámela goríbo. Te yar hoddin age yó zendilla niki Venezuelar maze hámela gorí baade decór zin economy asé, decór zin tel asé, tarfore endilla mineral buli hoddé hoddún sis, zendilla gari, electric zin gari ókkol banai, endilla ino dec iyanor maze beci buli hoór. Te in beggúnore Amerikar torfóttu control gorí félaiye, Amerika te bar bar statement diye de hondilla, mani añára zendilla sai, Amerikare zendilla sai endilla gorí, mani zare mone hoó tare beci endilla hoi baade ode statement ókkol diye gura duniyai fúinne. Te ehón Iranor maze yó to zendilla control goríballa kucíc gorer, Israele Amerikan loi mili baade. Te beggúne dua goríba Iranor maze, hom se hom Iranor bútore zin public asé, itará mani sorkarore sát diballa, mili táiballa, mamela thánda ói zaiballa goi. Iranor maze protest cúru óiye, iba itará endilla átiyar ókkol de estemal gorer, Ar endilla basor mazé bum ókkol lagai baade bas uddá urai de féle de asé. Tarfore endilla petrol loi di tará bum ókkol banai baade endilla zaga zaga government or station ókkol, tarfore government or office ókkol, itará inot zai zai hámela gorí baade government or sis ókkol din economy, decor bútore din government or sis asé, inor mazé zai baade hámela gorí decore luksan foóñsar itará. In saile beci ocánti lage de ma bola, ehóno hál din Iranor mazé ór in. Te itará zodi sói sói zodi decor lá zodi, decor faidar lá zodi protest iba goródde endilla óito, itará decor mal ókkolor luksan no foóñsaito, export ókkol hoódde decor malor luksan no foóñsaito itará. Mani itará decor ziba monga mal dam uri giyé, itará inor babote hoito sorkare hámaká hono ekkán gorí dito. Te itará ehón decore luksan foóñsai, itará guli marer, guli estemal gorer, tarfore bum estemal gorer. Ar decor mazé zin niki razuan ókkol accíl, endilla razuan, zin decor bútore zin razuan ókkol asé, endilla zaga zaga ókkol zai baade itará inore luksan foóñsar, inore zolai de féle, báñgi féle. Inore saile mani inore monti laki ba zodi saile protest iba hono decor bútore goródde no, mani decor baátti gorá de endilla hoór diri beggúne. Te añárattú buzí fela kucíc gorá foribo, ere beggúne beci maincé, añárar maincé hoódde ki, mani decor mazé zi monga óiye, decor mazé malor dam uri giyé, inor babote protest iba cúru óiye de endilla hoór. Yíanolla buli aijjar video uba fura, añárar fura kome buzí faro hán, añárar maincé, añárar báiyainde buzí faro hán buli e video uba banaiyé mui. Tuáñra báiyain video uba sai baade keén lage, fosón lagile tuáñra comment box or mazé zanai ai fariba. Te fottí uggwá báiyaindor hañsé Iranor update iba zani faribálla buli tuáñra fottí uggwá báiyaindor hañsé video uba share goriba. Ji eddur báiyain, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.